Абон Дзӕуджыхъӕуы ЗАГС-ы сӕ цард закъонмӕ гӕсгӕ баиу кодтой дӕсгай. Фӕстаг рӕстӕг ацы бӕрӕгбоны ӕрыгӕттӕ сӕ цард арӕх нӕ бӕттынц. Зӕгъӕм, фарон ахӕм ахсджиаг къахдзӕфмӕ сӕ ныфс бахастой дыууын ӕрыгон къайы. Бинонтӕ саразын кӕй бафӕндыд, уыдоны ныхӕстӕм гӕсгӕ цыппӕрдӕсӕм феврал хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой. Уырны сӕ, уарзӕтты бон дыууӕ ӕрыгон уды куы баиу уой, уӕд сӕ цард дӕр уӕлдай амондджындӕр кӕй уыдзӕн, сӕ бинонтӕ та фидардӕр. Нӕ галуаны ис бӕрӕгбон, уымӕн ӕмӕ кӕстӕртӕ уарзондзинады фӕдыл сӕ къах чи рбавӕрдта ацы къӕсӕрӕй, йӕ уыдоны куывддон кӕй сын у ахӕм, ахӕм бӕрӕгбон у абон. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ тынг бирӕ сты. Мах алы бон дӕр уыйбӕрц къайад баиу кӕнӕм, фӕлӕ абон стыр бӕрӕгбон у ӕмӕ фылдӕр цин кӕнын, сӕ зӕрдӕ хъӕлдзӕг кӕны. Гъемӕ ахӕм бӕрӕгбӕттӕ фылдӕр куыд уа, канд мӕнӕ хӕм нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Ирыстоны дӕр.